üldavusmõõtlusmängijad. Määrkel nr. 77 Richard Leppe, nr. 25 Eri Komaten Vaju, keske meeskonna kapten nr. 11 Eduardi Sjärski ja ründaja nr. 7 Andre Väin. Vahetusmängijate ringil nr. 4 Hanne Selstein, nr. 10 Kert-Sander Eerik, nr. 23 Siim Hallik, nr. 31 Trond Herman Meier ja nr. 33 Johannes Võit. Meeskonna kapten, suurkohtuse keskne treener, Sindaks Maasov. Ma olen kaadud. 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 Ma olen kaadud.
Kertsi.